ar y cilch cyffyle. Jill Jones yw'r beirniad sydd yn tarallegu dros y cyffyle chwaraeon y dosbarth cyntaf yn yr adran yma, bore yma, i'r Swclod. Ac Nicola Davies, Brydfa Maes Mynach, i'r Llambed sy'n cadw cwmni i ni fan hyn yn gwylio'r cyfan. A Nicola, mae wedi bod reit slick yn mynd trwy ddi bore yma. Ond di, mae wedi bod yn hynod y slick a mae'n dangos bod ni'n brofiadol hefyd. A dyma'r un ola'n mynd nawr o ddosbarth digon cryf. Chymod, 26 wedi ceisio a nifer dda ymlaen. A mae hynny'n neud lot o waniaeth, ydw e. Dyma'r un ola i gael ymddangos yn unigol o flaen y beirniad. Ac yr ebo fach yma wedi cael ei'n anodd i setlo heddiw. Wel, mae'r ebolion lenni yw'r rhain, ynddo fe? Mae'r aml lle bydd yn cael ei geni nôl yn mis Mawrth, felly ymlaen. Rhaen nhw hyd yn oed yn iau o bosib, felly mae'n dipyn o beth i ddod fan hyn. Ond bydd hi'n erbyn hyn ar ôl gweld yr un ola'n mynd, bydd hi'n siŵr o fod yn cerdded lawr y linell i weld os mi'n mynd i wneud yn rhyw newidiadau, ynddo fe? Wel, ar hyn o bryd, Eirig Einon sy'n sefyll ar y brig yn y dosbarth yma. Ydy, mae Eirig yn wedi cysadlu mewn nifer o ddosbarthiadau ddoi, yn ôl heddiw hefyd, o'r teg. Ond gen i weld y fydd e'n medru cadw ar yr garden goch. Hatter o Bettina, Thymarch, Frwlyn Llwyd a'r gaseg Roxanne. Pawb wrth i'n ddiwyd yn tre cael eu cyffylu edrych ar y gorau, ac y clustau ymlaen, edrych yn well. Chi weld bod nhw'n gweithio'n galed. Ac, Dyn nhw'n pawb. Os glymau yn cael eu cyflwyno yn adran y cyffylau chwaraeon ac Eirig Einon, sy'n mynd ar wobr gyntaf gyda Hatter o Bettina. Leirig a Tyleri Humphreys yn ail, gyda un Tyleri Humphreys. Wel, Eirig, llo'n gyfechiadau mawr. Mae'ch y siom ar ôl ddoi, achos oedd hi reis i chi'n fynd i ddoi, ond gath hi symud lawr yn do? Do, gath hi symud lawr am rhywbeth o'n i wedo'r George wedi ddim yn symud yn dda iawn, ond mae'r sports source George wedi rhoi yn reit heddi nawr, yna fe. O, wel, llo'n gyfechiadau mawr. Byd i hanes y jacket mewn, mae'n bach yn dynd, ydy a? Na, di, mae'n bach yn slac o'n i'n meddwl. A wyn, dda bo wyn ma, i fi gael mentig e, mae'n fi di mynd rhyw fach. Wel, llo'n gyfechiadau, ni weld chi nes mlaen. Good, diolch yn fawr. Oh, I owe him a few, I tell you. Eirig Einon yn ennill y dosbarth i Swclod yn adran y cyffylau chwaraeon. Llong gyfeich yn y mawr iddo fo a Hatter o Bettina. Eirig Einon, Hatter o Bettina. Followed by Pembroke Star Attraction. That's from Lee Sugarbarrow. Princess Marty Bats.